ühistranspordi kasutajate uuring näitab suurt ühistranspordiga rahulolu. Vanasadama trammiliini ehitus toetab tervelt 76% küsitlusele vastajatest. Täna saadeti Ukrainasse 11 maasturit, treiler ja maskeerimisvõrgud. Selle koguse pani kokku ja teele Ukraina kultuurikeskus Eestis. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Rahvusvahelisel luulepäeval võiks ju ka uudised kalada luuleliselt. Näiteks, Vanasadama trammiliin loob kitsendusi suuri, see ajab inimesed mitmeti turri. Aga jätkame siiski proosalainel. Tõepoolest, Tallinna ühistranspordi kasutajate uuring selgitas välja, et 76% vastanutest toetab Vanasadama trammiliini. Kevadkuu saabudes asus linn taas Vanasadama trammiteed ehitama. Kuigi viimane ühistranspordi kasutajate seas läbi viidud uuring näitas, et uue trammitee lõigu rajamist pooldab kolmveerand reisijatest, on paljude linlaste jaoks teetööd lõputu õudus. Teised jälle ootavad uue marsruudi valmimist. Mis sa sellest Vanasadama trammi ehitusest arvad? Jaa, Tallinnat on vaja uuendada, aga võib-olla tööd teha natuke kiiremini. Näde, jätan näde. Kõnišni udobstva kakite jes, no... Мы же делаем доме ремонт в квартирах и какие-то испытываем неудобства. А потом проходит все, и дома чисто, красиво и приятно, правда? No ikka. Ma arvan, et siit, kui saab lennujaamast otse sadamasse, siis igem poolt. Ma ei tea, milleks seda vaja on. Küll, aga need on nii lühikased vahemaad. Ma ei näe mingit vajadust, aga no kui ta juba on, siis... Meie sadamat läbib aastas 6,5 miljonit inimest. Ja praegu paraku enemike jaoks on auto kõige tõhusem viis, kuidas pääseda sadamasse ja sadamast välja. Nii et kui me saame kas või 5% nendest inimestest trammi peale, siis ma arvan, et see on väga suur võit. Meie kogemus näitab ka igasuguste liini muudatuste puhul, et alati on toonud ta uusi reisijaid, neid, kes enne pole ühistransporti kasutanud. Et kui me vaatame täna kogu sadama piirkondas ja me mõtleme nende uute trammide peale, mis siis me arvame, et ikkagi me saame iga päev võib-olla 20-30 tuhat reisijat juurde, ainuüksi sellest, kes siis läbid sadamaid läbivad. Sadamaala arendus koos uute teenuste, elu ja töökohtadega toob piirkonda lähema 10 aasta jooksul märksa rohkem liikumist. Tramm on selleks mugav ja roheline võimalus. See on väga hea, et tegelikult me ehitame meie trammi sinna ennem, kui Tallinna sadama suured arendused valmis saavad, järgides just seda põhimõtet, et alguses ühistransport ja siis arendus. Teetööd Vanasadama trammi lõigul loodetakse lõpetada suvel, ent trajektooril hakkab tramm reisijaid teenindama sügise teises pooles. Tallinna tänavatel on alanud kevadine koristus. Ehkki talv ei ole veel päris läbi ja veelgi võib puiste materjali vaja minna, on praeguseks linnast kokku kogutud juba umbes 3/4 talvel tänavatele puistatud graniitkillustikust. Iga kevadine tänavate puhastus on alanud, talvised puistematerjalid ning naasterehvide poolt tekitatu tuleb kokku koguda. Talvega puistati Tallinnas sõlmeid 2600 tonni, tänase seisuga on puhastatud 2/3 asfaldipinnast. Üle linna on graniitsõlmeid kogutud 1600 tonni. Praegu on fookuses koristamine. Masinad mürisevad, mehed töötavad ja sossimäel käib graniitsõlmete kokkukogumine. Linna tänavad peavad talvises sodist puhtaks saama. See paakunud mustus, mis talve jooksul on kogunenud, vajab nii intensiivselt siis harjamist, et selleks, et see töö ühe korra sellise marsruudina läbida, peab teda tegema kas siis vähemalt 3 korda. Ilmad on soosinud sõlmete ja muu ladestunud prügi koristamist. Praegu liigutakse töödega kesklinnast kaugemale. Tänavad peavad puhtaks saama aprilli keskpaigaks. Hetkel on ka näiteks Tartu maante linnast väljuv suund. Siin ei ole nagu väga suurt liikluskoormust. Kindlasti linna sisse tulev suund näiteks hommikutundidel on suurema koormus all. Palju räägitakse rohepöördest ning materjali taaskasutusest. Mis saab aga tänavatele pandud sõelmetest? Leiavad nad tee taaskasutusse. See 2600 tonni on suurusjärgus 140 000 eurot, mis see materjal on maksnud. Siis tegelikult selleks, et see kõik uuesti puhtaks pessa, tuleb sinna panna päris suure looduslik ressurss uuesti sisse, et on vaja kasutada vett väga suures mahus ja ka elektrit, et kõik see läbi pesta. Kuhu tänavatelt kogutus siis viiakse? Kui puhas see materjal on, et kas saab kasutada kuskil täite materjalina või siis läheb ka otse prügilasse.
Sulg märgib, et graniitsõelmete uuesti kasutamisest saame rääkida siis, kui keelustatakse naasterehvide kasutamine. Täna meenutab puruks sõidetud graniitmaterjal lõga ja sealt ehitusmaterjali ei saa. Raadiku munitsipaalmajad Lasnamäel on sama kasutajasõbralikud, energiasäästlikud ja hea elukeskkonnaga nagu mitmed uued rohelised ärikvartalid. Igatahes nende kriteeriumite alusel anti Raadiku munitsipaalmajadele rahvusvaheline Priiemi rohemärgis, mis kuulub Tallinnas nüüd juba kolmele hoonekvartalile. Raadiku munitsipaalhooned Lasnamäel said esimesena kõigist Ida-Euroopa munitsipaalhoonetest rahvusvahelise Priiemi rohesertifikaadi, mida tavapäraselt antakse üldse ärikinnisvarale ja mis viitab, et tegu on väga kasutajasõbraliku keskkonnaga. Raadiku munitsipaalmajades on praegu kokku üle 1200 korteri ning sealsed elanikud maksavad igakuiselt ise oma kommunaale ja ka ülisootsa tüüri, mis on veidi alla 2 euro korteri ruutmeetri kohta. Arve oli mingi veebruar üle 300. Enne seda mul oli üürikorter Kadriorus, seal läks 800 kokku. Üür ja kõik kommunaalid? Ja. See oli ikka meeletu, ma oleks pankrotis olnud, kui ma poleks sealt ära saanud. Mul on sügavapuudega pojapoeg on mul siin kasvatada ja temaga on küllalt tegemist. Eks ma sellepärast võib-olla saingi siia. Raadiku munitsipaalmajad said Priiemi sertifikaadi suuresti tänu väga heal tasemel sisekliimale ning energiatõhususele, aga olulist rolli mängis ka kvartali väliala. Selle hoone puhul tuleb ilmselt nagu rõhutada seda, et sellel hoonel on väga hea ligipääs ühistranspordiga, mis tegelikult on Tallinnas küllaltki tüüpiline, kui me hooneid hindame. Samuti hoone ümber on laialdaselt rohealasid ja seal on mitmekülgsed puhkealad, kus on palju erinevaid ajavitmisvõimalusi. Esimesed Raadiku munitsipaalmajad ehitati juba 15 aastat tagasi, kuid tänu arendaja pidevale panusele ongi sealne keskkond amortiseerumise asemel aina paranenud. Me just rajasime sinna hiljuti uue mänguväljaku. Praegu on seal kavandamisel väikene rulapark lastele ja väga palju on nagu haljastusse ja rohealadesse panustatud, mida on siis uuendatud võrreldes algse projektiga, kus ta oli suhteliselt tagasihoidlik ja nüüd on seda nagu juurde tehtud. Järgmisena on arendajal plaanis paigaldada Raadiku maja katustele päikesepaneelid. Ukraina poole läks teele abisõidukite konvoi, mis koosneb 11 maasturist, eriotstarbelisest sõidukist ja treilerist. Ukrainasse viiakse ka maskeerimisvõrke. Ukrainasse saadetud autod koguti Eestis kokku paari nädalaga. Tegemist on pruugitud sõidukitega, millised Ukrainas rindel vajatakse. Masinad on kõik töökorras. Autod on üle vaadatud ja minimaalselt remonditud tegelikult. Et suuremad remondid, hooldused ja spetsseta valmistused tulevad Ukrainas. Lääne Ukrainas tehakse seda vastavalt sellele, mille jaoks autod tellitakse. Üks auto on kolonnis veel ning see on varustatud külmutusseadmetega ja mõeldud eritransportiks. Kaubik külmik langenute veoks. Selline tellimus oli ja siis me siis ka täitsime selle. Kui autod jõuavad Lääne-Ukrainasse, tehakse neile seal põhjaliku muutus ja vajadusel ka remont. Ida-Ukrainas on remontida kallim ja Lääne-Ukrainas näiteks meie autosid tehakse tasuta. Et, noh, kui ma toon näite, et ühe auto mootoriremondi pakkumine oli Eestis 3000 eurot ja Ukrainas tehti 300. Üks, kes sõidu Ukraina piiril ette võttis, on Vassil Reznitsuk. Noormehe enda kinnitusel on teekond tuttav, sest seda on sõidetud paarkümmend korda. Tänne moment on nüüd vaska, tomus on pahatu raske jõudele. Spočatku bolo vaško, tam ne znali, šo do čoho, tepär jidem i bez navigacije, bez ničo. Si nüanse znajit, se ki na kordoni možet būti. Inodi spočatku jak jõudele, ne vsi dokumente boli, zarab žu vse vevčene, vse znajit. Tallinnast läks Ukraina poole teele muudki, mida rindeledasti vajatakse. Üle 250 ruutmeetri kaitsevõrke lähevad soojad, sokid ja sellised asjad, rehvid lähevad kaasa. Kogu saadetise maksumus on 50 000 eurot, selle panid kokku Eestis elavad ukrainlased. On palju tublid annetajad, kes toetavad, kes meid teavad. Me ju tegutseme alates Maidani ajast. Et... Autod toimetavad Ukraina piirile 14 juhti.
Kumus on üleval uus näitus Elisaarion, kus astuvad dialoogi kaks kunstniku eri aegadest. Elisar von Kupfer eelmise sajandi algusest ning Jaanus Samma kaasajast. Mõlemad kunstnikud uurivad homoseksuaalsuse teemat. Eelmise sajandi algul kunstniku ja kirjanikuna tegutsenud baltisakslane Elisar von Kupfer sündis Tallinnas ning veetis lapsepõlve Järvamaa mõisates. Hiljem aga suundus õppima ning elama Euroopasse ning elu teise poole veetis Šveitsis villas, mida kutsus Elisaarioniks. Kumunäitusel ongi üleval seni Eesti publiku jaoks tundmatu von Kupferi maalid, mis kaunistasid tema Šveitsi villa seinu. Ta lõi oma uus usundi, mida ta nimetas klarismiks. See tuli saksakeelsest sõnast klaar või selge, et selge maailm oli siis see, kus tema meelest võiksid inimesed tulevikus elada. Ja see selge maailm tähendas ka niisugust sugude vastandumise lõppemist. Seal oleks üks harmooniline nooruki tüüpi tuleviku tüpaaž ja neid ta nimetas ka need arafrodiitideks. Jaanus Samma on aga kaasaegne Eesti kunstnik, kes on pikalt uurinud homoseksuaalsuse teemat Eesti talupoja kultuuris. Nii on ta muulgas toonud näitusele ka vaivad Eesti rahvamuuseumist ning Kodavere kiriku käimla. Ajalooliselt siis homoseksuaalsed inimesed on linnaruumis kohtunud näiteks avalikes tualettides. Ja siin Jaanus Samma siis provokatiivselt toobki selle Kodavere kiriku tagant ära päästetud kokku vajunud käimile ja küsibki, et kas talupojad võib-olla ka, kas talupojagel toimus ka seal käimas midagi sellist, mis linnaruumis toimus. Näitus Elisaarion jääb Kumu kunstimuuseumis avatuks septembrikuuni. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart oli esimene pealinna meer, kes Türile kevad pealinna tiitlit üleandmas käis. Esmakordselt on meil Tallinna linnapea kõlas Mihail Kõlvart. Vaatamata sellele, et Tallinna linnapea siin pole varem käinud, ühtegi korda kevad ei ole tulemata jätnud. Mida annab türilastele kevad pealinna tiitel ja mida see endas sisaldab? See annab meile sellise hea emotsiooni. Me oleme nüüd see, kes saame kevadet vastu võtta, teistele jagata seda rõõmu. Külm ei ole ju nii väga hea. Kevad on siis ju rõõm. See on puhas rõõm, inimesed kindlasti mõtlevad ju kohe teist moodi. Ilusad rohelised aiad on Türil ja kenad inimesed. Ja. Aia elu on kõik jälle ärkamas ja saab jälle toimetada. Ja. See on ilus traditsioon. Juba 25 aastat järjest Tallinn annab kevadpealinna tiitli Türile. Täna saab öelda, et kevad on käes. Türi linna inimesed ikkagi on kevad inimesed ja meil on palju koduaedasid ja kevad on see aeg, kus siis tehakse ka oma koduaiad korda. Märtsi lõpus algavad Astangu tänava ääres asuvate tiikide hooldustööd, et parandada tiikide valgustingimusi ja veekvaliteeti. Sellega tagatakse kahe paiksetele paremad tingimused paljunemiseks. Nimelt Astangu piirkond on Tallinna suurim ja mitmekesiseim kahepaiksete elupaik. Seal elab 4 Tallinna 5 kahepaikse liigist. Kõik kahepaiksed on Eestis looduskaitseal, kuid metsade ja märgalade kuivendamise, kudemistiikide hävitamise ja ka kliimamuutuste tõttu on nende arvukus vähenemas. Igal kevadel toimub Astangu tiikidesse konnade massränne. Tiikidesse läheb üle Astangu tee kudema kuni 3000 konna. Suurt kevadsooja lähipäevadel oodata ei ole, selgub Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosist. Vaatame üle ka Tallinna ilmaennustuse. Reedel on pilves ja vähese vihmaga ilm. Puhub edelatuul, mis tugevneb õhtuks kuni 6 meetrit sekundis. Õhusooja on 2-3 kraadi. Laupäeval on vahelduva pilvisusega sademete vaba ilm.
puhub läänetuul hommikul kuni 6 meetrit sekundis. Õhtuks vaibub kuni 3 meetrit sekundis. Päevane tipptemperatuur on 6 kraadi. Õhtuks läheb aga kraadiklaas nulli. Pühapäeval on taas pilvine, mõõduka lörtsiga ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 2-3 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 ja 2 kraadi vahel. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!